มันคงไว้จะได้ถึงธรรมพระมงคลเทพมุนีมหาบูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรมหลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชารักพ่อสุดหัวใจลูกกราบบูชาลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชานับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชาคือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวาที่แสนล้ำค่าวิชาปราบมารเพราะเมตตาบารมีหลวงพ่อผู้ไม่ท้อคนจนเจอทางนิพพานนำธรรมาช่วยคนให้พ้นภัยผ่านสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรมพระมงคลเทพมุนีมหาบูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรมหลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชาทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื่อนไม่ลืมเลยยังฝังจำในหัวใจคอยประคองตั้งดวงใสไว้ภายในที่ศูนย์กลางกายมันคงไว้จะได้ถึงธรรมถ้าเราเป็นพุทธศาสนิกชนเชื่อพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแล้วก็ต้องทำใจให้หยุดอยู่ที่กลางของธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นั่นแหละหยุดนั่งนอนยืนเดินให้หยุดร่ำไปหยุดได้นั่นแหละถูกทางไปของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นั่นแหละเป็นทางบริสุทธิ์หลักพระธรรมเทศนาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร Global Buddhist Network. Discover peace within.
สวัสดีค่ะสถานี GBN ขอต้อนรับผู้มีบุญทั่วโลกนะคะเข้าสู่การถ่ายทอดสดเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนาอีกวาระหนึ่งค่ะกับกิจกรรมในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 11 ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะผู้มีบุญทั่วโลกก็จะได้พร้อมใจกันสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ค่ะแล้วก็จะได้มาเชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ในพิธีจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารณลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์วัดพระธรรมกายค่ะในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 สถานที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกค่ะตลอดช่วงของการถ่ายทอดสดในวันนี้ค่ะมีคุณกฤษอนงค์มณีไพโรจน์นะคะพิธีกรดำเนินรายการภาคภาษาอังกฤษและดิฉันวชรามโนสิรินุกูลพิธีกรดำเนินรายการภาคภาษาไทยในวันนี้ค่ะWelcome to live broadcast here on GBN station of the lantern lighting ceremony to recollect the 7 significant locations of the Great Master, which is the Dhammakaya Sadhya meditation ground at the Dhammakaya Temple, Khlong Luang District, Pathum Thani Province, the place where Vichar Dhammakaya or Dhammakaya knowledge has been propagated worldwide. Today we are here as a part of the 11th Dhammayatra project to pay homage to the Great Master, Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, Marak Vanquisher, at the 7 memorial halls of Phramongkolthepmuni. Now you are with us with Ms. Wacharamano Sirinukun and I'm Grit Anongmani Pairod. We are so honored to be here as your host for this live broadcasting.ค่ะลูกหลานหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่เคารพทุกท่านคะวันนี้นะคะก็จะเป็นวาระสำคัญที่ทุกท่านเนี่ยจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงมุทิตาจิตและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,139 รูปซึ่งในวันนี้ค่ะก็จะได้ฉลองชัยชิตังเมกับทุกๆภารกิจในโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 ที่ทุกรูปนั้นต่างก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสารงานพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลังครบถ้วนและก็สมบูรณ์แบบและในเวลาเดียวกันนี้ค่ะทุกท่านก็จะได้น้อมทบทวนบุญนะคะที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมธรรมยาตราตลอดทั้ง30 วันของโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 นะคะอีกทั้งพุทธศาสนิกชนและลูกหลานหลวงปู่พระผู้ปราบมารทั่วโลกเนี่ยก็จะได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันและกันนะคะเป็นปัตตานุโมทนาไมยหนึ่งในบุญญกิริยาวัตถุ10 ประการค่ะและในทุกๆอนุวินาทีที่ดำเนินไปของโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 นี้ก็ล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดความปลื้มปิติเบิกบานใจอย่างไม่มีประมาณในทุกๆกิจกรรมงานบุญเลยค่ะเพราะว่าเส้นทางนะคะอนุสรณ์สถานทั้ง 7 แห่งพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,139 รูปตลอดจนศิษยานุศิษย์นะคะของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั่วโลกเนี่ยก็ได้มาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทิตาและก็ประกาศคุณอันยิ่งใหญ่อย่างไม่มีประมาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกวินาทีนะคะที่เราได้ปฏิบัติภารกิจจึงเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ให้เราได้มาเชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ให้ได้ตามติดแล้วก็ติดตามท่านสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ Today will be a significant opportunity for all of us to be a part of this meritorious ceremony, to express our gratitude and appreciation to all 1,139 Dhammayatra monks who will celebrate a great victory, Chitangme, with every achievement for this 11 Dhammayatra project that all Dhammayatra monks determined to continue the Buddhism tradition excellently. At this moment, all the devotees and viewers will be able to recall all the merits throughout these 30 days of Dhammayatra project and can rejoice in every merit together, which is Pattanumotanamai, one of the 10 actions of cultivating merits. Every single second of this 11 Dhammayatra project that we pay homage to the Great Master,
Phramongkolthepmuni Sod Chandasaro Mara Vanquiture at the 7 Memorial Halls of Phramongkolthepmuni has brought us infinitely countless appreciation to the great master. ค่ะและสำหรับกำหนดการนะคะในพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีณอนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 สถานที่ขยายวิชาธรรมกายณวัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็มีดังต่อไปนี้ค่ะเมื่อพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีท่านก็จะได้นำเหล่าคณะพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,139 รูปตลอดจนสาธุชนผู้มีบุญนะคะได้ร่วมประกอบพิธีในพื้นที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะและสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะก็จะได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาน้อมนำบุญนะคะรวมใจบำเพ็ญกุศลเป็นสมานฉันท์เพื่อน้อมถวายเป็นพระพรชัยมงคลเป็นพระราชกุศลนะคะถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดานะคะให้พระองค์นั้นหายจากพระอาการประชวรและก็มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็วพลันค่ะFor the schedule of the lantern lighting ceremony at the 7 significant location of the Great Master, which is the Dhammakaya Sadia meditation ground at the Dhammakaya Temple, Kong Luang District, Pathum Thani Province, the place where Vichar Dhammakaya, the Dhammakaya knowledge has been propagated. The ceremony will start when the presiding monk Phra Dhammakaya, the assistant abbot of the Dhammakaya temple, arrives at the center of the ceremony. He will lead us, the Dhammayatra monks as well, and the lay devotees to proceed the Dhammajak chanting and the meditation for Her Royal Highness Princess Pachara Kitiyapha Narendra Thepayawadi, กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา May Her Royal Highness heal from all her sicknesses, making a full and remarkable recovery, returning to perfectly strong health soon. ค่ะและในเวลา 18:30 นาทีนะคะหลวงพ่อทัตตาชีโวค่ะท่านประธานสงฆ์ก็จะได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีและน้อมถวายผ่านพวงมาลัยสักการะเบื้องหน้าเทวรถอันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและเบื้องหน้าเทวรถอันเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะต่อด้วยท่านประธานสงฆ์และคณะพระมหาเถระจะได้เมตตาบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกับคณะพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,139 รูปพร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญที่อยู่ในพื้นที่ลานธรรมของมหาธรรมกายเจดีย์นะคะจากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็จะได้เมตตานำผู้มีบุญทั่วโลกสวดมนต์บูชาพระน้อมใจกล่าวคำถวายประทีปต่อด้วยท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระมหาเถระประกอบพิธีจุดประทีปโคมธรรมเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีจากนั้นคณะพระธรรมยาตราและผู้แทนสาธุชนทั่วโลกที่อยู่ในพื้นที่ลานธรรมก็จะได้พร้อมใจการจุดประทีปโคมลานจากใจสู่ใจให้สว่างไสวไปทั่วพื้นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินที่จะขยายวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทั่วโลกค่ะAt 6:30 p.m. for Thai local time, Luang Pho Thatta Chiwo, the presiding monk, will arrive at the center of the ceremony and offer the splendid flower garlands to pay the homage to the relics of the Lord Buddha and the golden statue of the Great Master Phramongkolthepmuni Sod Chandasaro Mara Vanquiture.Then the presiding monk, together with all venerable monks, will proceed the photo session along with the Dhammayatra monks and the lay devotees for the historical photos. After that, the presiding monk will lead the congregation to pay respect to the triple gem and lead us to recite the verse of Dhamma Lantern offering. Next, the presiding monk
and venerable monks will perform the ceremony by lighting the lantern to pay the homage to the Buddha and the Great Master. ค่ะผู้มีบุญที่เคารพทุกท่านคะและเมื่อดวงประทีปนะคะจากโคมธรรมได้รับการจุดให้สว่างไสวไปทั่วลานธรรมของมหาธรรมกายเจดีย์แล้วนะคะจากนั้นคณะพระธรรมยาตราพร้อมด้วยผู้มีบุญทั่วโลกผู้เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธาก็จะได้ร่วมใจกันปฏิบัติธรรมหยุดใจไว้ที่ตำแหน่งฐานที่ตั้งดั้งเดิมของใจคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ซึ่งจะได้เชื่อมต่อกันไปทั่วโลกนะคะก่อให้เกิดกระแสทานแห่งบุญอันบริสุทธิ์ที่ทุกท่านจะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรมหาปูชนียาจารย์ผู้เป็นต้นบุญต้นแบบในการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยค่ะจนกระทั่งท่านได้ค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ท่านได้รู้ได้เห็นเส้นทางสายกลางในตัวหรือที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาซึ่งเป็นหนทางเอกสายเดียวที่จะนำพาให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลนี้ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้อย่างถูกต้องปลอดภัยทั้งภายในอบายและภายในสังสารวัฏค่ะAfter that, the Dhammayatra monks and all devotees in the area will be united by lighting the ground lanterns together to illuminate the whole sacred land, which is the Dhammakaya Saitiya meditation ground, where the Dhammakaya knowledge has been propagated. Then the Dhammayatra monks, together with all devotees around the world, will be joining the meditation, still the mind at the center of the body, which is the 7th base of the mind, to reach the Dhammakaya within. The great master Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, the Mara vanquisher, is the rediscoverer of Vichya Dhammakaya, the meditation method that the Buddha originally used to attain the enlightenment, but was lost 500 years after the Lord Buddha passed away. With his immense compassion, Luang Pu devoted his life to seeking benefits and happiness for humankind, just like the Bodhisattva. His aim was always to use Vichya Dhammakaya to reach an end of all defilements, to bring an end to the cycle of rebirth, and to bring all beings to sanctuary of nirvana. ผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะคณะพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,139 รูปนะคะจะได้รับฟังทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่าและรับฟังเรื่องราวความสำคัญของสถานที่ขยายวิชาธรรมกายจากหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะเพื่อเน้นย้ำถึงภารกิจหน้าที่ของความเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาและก็ภารกิจที่พระธรรมยาตราทุกรูปค่ะท่านได้เป็นส่วนสำคัญในการสืบสานมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารตลอดเส้นทางพระผู้ปราบมารทั้ง7สถานที่ด้วยกันนะคะและในช่วงสุดท้ายของพิธีกรรมค่ะทุกท่านก็จะได้น้อมใจอันเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลเพื่อกล่าวคำอธิษฐานจิตจากการประกอบบุญญกิริยาในพิธีจุดประทีปจากการประพฤติปฏิบัติธรรมซึ่งการกล่าวคำอธิษฐานจิตนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในบารมี10ทัศน์ที่เรียกว่าอธิษฐานบารมีอันจะเป็นการตั้งผังสำเร็จของชีวิตในสิ่งที่ดีงามทั้งในภพนี้และภพชาติเบื้องหน้ารวมถึงการกล่าวคำแผ่เมตตาเพื่อส่งความรักความปรารถนาดีค่ะไปยังมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายค่ะOn this occasion, the Dhammayatra monks will be able to receive a valuable sermon from the presiding monk to increase their virtue in themselves. It also emphasizes the mission and duty of being a monk in Buddhism and the duty to inherit the mission of the Great Master to spread the Dhamma in Buddhism and Vichya Dhammakaya or the Dhammakaya knowledge to the world. At the end of the ceremony, everyone then makes a resolute wish with the merits of the lantern lighting ceremony together. Making a resolution is one of the 10 supreme perfections or Totsa Barami, which is to reinforce the virtue that we have done and set a goal in life to the fruit of the merits to result in happiness and success for ourselves in the future,
Before we end tonight's meritorious ceremony, we will share loving kindness to all sentient beings. ค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะได้รักษากายวาจาและใจของเรานะคะให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะอีกสักครู่หนึ่งพิธีกรรมนะคะก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้น้อมนำใจนะคะมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ชัดใสแจ่มที่กลางกายของเราให้กลางของเรานั้นเป็นกลางเดียวนะคะซ้อนสนิทเป็นหนึ่งเดียวกันกับกลางของพระเดชพระคุณหลวงปู่และในวันนี้ค่ะเราก็จะได้เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปได้อย่างเต็มที่ค่ะ And of course, we would like to invite all the viewers around the world to get ready in order to purify our body, our speech, our mind while we are joining the lantern lighting ceremony. And keep cleansing our mind with the great master all the time at the center of the body at this time.
ขอนิมนต์พระธรรมญาตราทุกรูปและขอเชิญสาธุชนทุกท่านรวมบุญรวมใจบำเพ็ญกุศลเป็นสมานฉันท์พร้อมใจกัน Good evening. The presidents of the monks invite everyone to meditate พรชัย together. คนและถวาย Monks and lay people are invited to meditate to give this merit to the princess พัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี who is the princess, daughters of our king.ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือหลวงพ่อทัตตาชีโวเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วกราบอาราธนาคณะสงฆ์ทุกรูปหันหน้าไปทางพระมหาธรรมกายเจดีย์เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือกราบอาราธนาหลวงพ่อถวายมาลัยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและถวายมาลัยสักการะหลวงปู่พระผู้ปราบมารกราบอาราธนาครับสาธุสา
ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรา Now บ pay homage to the Dhammakaya Jediya. กราบกราบ กราบอาราธนาพระธรรมยาตรา ตั้งใจกราบหลวงพ่อทัตตาชีโว ท่านประธานสงฆ์และพระมหาเถรานุเถระ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรา So บ all of the monks, please pay homage to the presidents of the monks and all the monks. เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน And now all lay peoples are invited to pay homage to the presidents of the monks and the community monks. กราบกราบและลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพประวัติศาสตร์นะครับครับขอกราบ And next, we will have a picture taking for wall. คุณผู้ชมคะนี่คือภาพบรรยากาศสดจากศูนย์กลางพิธีที่ส่งตรงไปยังผู้มีบุญทั่วโลกให้ได้ร่วมกันสร้างกุศลผลบุญครั้งยิ่งใหญ่ในพิธีจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารโดยในช่วงเวลานี้จะเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของคณะพระมหาเถระพระเถรานุเถระและคณะพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,139 รูปพร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญณลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์และนี่คือเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่จะต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาและโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 ว่าณผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสถานที่รองรับพระมหาธรรมกายเจดีย์พุทธสถานแห่งการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกในเวลานี้ได้ปรากฏภาพของเหล่าพุทธบุตรพระธรรมยาตราตลอดจนศรัทธาสาธุชนผู้ที่เคารพรักในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ได้เดินทางมาพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีด้วยการสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยน้อมใจประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเป็นปฏิบัติบูชาและร่วมจุดประทีปธรรมด้วยดวงใจที่เปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้บังเกิดความสว่างไสวไปทั่วทั้งผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ซึ่งจะเป็นการน้อมถวายเป็นอมิสบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า All meritorious viewers, you are now watching the live broadcast of the lantern lighting ceremony from the 7 significant locations of the Great Master at the Dhammakaya Satya, the Dhammakaya Temple, as a part of the 11th Dhammayatra project to pay homage to the Great Master, Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, Mara Vanquisher, at the 7 memorial halls of Phramongkolthepmuni. This moment will be embraced within the mind of all participants from all over the world. During this time, it will be the atmosphere of recording the history of the venerable monks and 1,139 Dhammayatra monks and all devotees at the place where the Dhammakaya meditation has been propagating. Also,
The Dhammakaya temple is considered as the world center of Vichar Dhammakaya propagation. We are witnessing the gathering of the Dhammayatra monks along with the devotees who deeply love and respect Luang Pu, who all come together to express their great attitude by reciting the words in homage of the Triple Gem, by practicing meditation, by lighting the Dhamma lantern to brighten this sacred land together. และในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะความสว่างไสวของแสงประทีปธรรมที่ได้จุดขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระผู้ปราบมารสว่างไสวไปทั่วลานธรรมและอย่างดวงใจของผู้ที่อยู่ในลานธรรมนี้นะคะก็จะได้เปี่ยมไปด้วยความสว่างไสวด้วยแสงธรรมแล้วก็จะแผ่ขยายไปสู่ดวงใจของชาวพุทธทั่วโลกในวันแห่งชัยชนะของการสืบสานภารกิจธรรมยาตราปีที่ 11 ซึ่งเป็นอีก1 ปีของการสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารได้บรรลุผลสำเร็จอย่างงดงามและมหัศจรรย์ด้วยความทุ่มเทเสียสละอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันของเหล่าศิษยานุศิษย์ที่ต่างตั้งใจที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารเป็นกตัญญูบูชาด้วยความเคารพรักอย่างไม่มีประมาณค่ะ All the lanterns will be lit and brightened to cover all areas of the Dhammakaya Sadia meditation ground, extensively expanding to all the hearts of Buddhists around the world. On the victory day of the 11th year of the Dhammayatra project continuation, which is another year that the path of Varavagvachar has been established and have achieved magnificent and wonderful achievements through the dedication and sacrifice from all disciples who express their deep love and gratitude to Luang Pu, Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, the Mara Vanquisher.ผู้ชมคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าที่ปโทโหติจักขุโทผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุและบัดนี้เวลาแห่งความสว่างไสวก็ได้มาถึงแล้วนะคะที่เราจะได้จุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านรักษากายวาจาและใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อให้เป็นภาชนะอันเหมาะสมในการรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและนึกน้อมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารให้ชัดใสแจ่มที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7อย่างเบาสบายเราจะได้เชื่อมสายบุญกับท่านได้อย่างเต็มที่ตลอดทุกช่วงเวลาของการประกอบพิธีกรรมในวันนี้ค่ะ Dear viewers, the Lord Buddha once said, Ti pato hoti jakuto, which means one who offers the lantern is one who offers the eyes. The sacred lantern lighting ceremony is about to commence. May I invite all the viewers to purify your body, speech, and mind. Please don't forget to place your mind at the 7 base of your body. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิ
อันธรรมยังพุทธสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะในลำดับต่อไปกราบอาราธนาหลวงพ่อนำคณะสงฆ์และสาธุชนทั่วโลก Now, Luangพ่อ Tata Shivo will lead people to chanting about pay homage to the Luang Pu by lighting the candle. ให้เราเอาใจของเรากลับมาไว้ณศูนย์กลางกายของเรา Before saying about giving pay homage by lighting the candle, please bring your mind to the centers of your bodies. Along the last month, we light the candle to pay homage to the Buddha and also Luang Pu, Phramongkolthepmuni in several memorial homes. And today, we assume that this is the last day of the project. We will light the candle to pay homage to the Lord Buddha for 1 million Buddha that locate on the Dhammayatra area. And also this will means giving the merit to Luang Pu. The result of this merit, which is infinity, will happen to every monks and every people. So, please saying the word from the centers of your body. หันธรรมยังพุทธสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะข้าพเจ้าทั้งหลาย All of us would like to pay homage on this auspicious occasion that Buddhism has been passed on for more than 2,600 years at this blessed land.
all of us who are united to practice the Dhamma following the ancient tradition to maintain the aspiration in glorifying Buddhism, following the path of the Mara Vanquisher, and accumulating merit and perfections. At this time, all of us would light lanterns as an offering of gratitude in homage to the great master, Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, the Mara Vanquisher, in declaration of the restoration of Buddhism to prosper once more, as in the time of the Buddha. May this land be prosperous, bright and glorious. May all beings of the world attain the Dhammakaya within and practice the teachings of the Lord Buddha. Everlastingly, forever and more. อีกสักครู่หลวงพ่อทัตตาชีโวท่านประธานสงฆ์จะได้จุดประทีปโคมเอก And next, Longpo Thatta Shivo will light the lanterns. ประนมมือขึ้น May all monks and lay people pay homage by praise the palms. ปี11วิเศษสวรรค์ประนมกราบพุทธคุณอเนกอนันต์ประนตน้อมหลวงปู่นั้นสุดหทัยประสานใจทุกดวงหยุดจุดสว่างประมวลบุญผ่านกลางหรือไทยใสประกายปลื้มมหาปิติหล่อเลี้ยงใจประทับไว้พังสำเร็จนิรันดรประคองจิตหยุดนิ่งดิ่งพิสุทธิ์ประทีปจุดศาสตร์ผ่องผุดดุจคำสอนประดับแสงสว่างครอบที่คำพรประพัดสอนบุญสถานทั่วลานธรรม กราบอาราธนาพระธรรมยาตราและสาธุชนทุกท่านได้จุดประทีปในโอกาสนี้ครับ Now, all monks and lay people, please light your lantern. ท่านให้ร
ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็นเชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภาเราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีคำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถีให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมีอยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตนทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหนในไม่ช้าบุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผลพ้นภัยผ่านมารบีทาท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็นเช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภาเราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีคำสอนสั่งเครื่องท่านมีชีวิตอยู่ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถีให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมีอยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตนทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหนในไม่ช้าบุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผลพ้นภัยผ่านโอ้ใครหนอจะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหามาพบแล้วแก้วกายทำนำชีวาด้วยมหากรุณาของท่านด้วยมหากรุณาของท่าน สำหรับท่านสาธุชนนะครับที่ได้นำประทีปโคมไฟมาแล้วก็ได้จุดแล้วนะครับขอให้วางไว้ระหว่างแถวของโคมนะครับให้เป็นแถวเป็นแนวนะครับท่านสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้จุดนะครับก็อย่าเพิ่งจุดนะครับเพื่อได้ภาพที่สวยงามแล้วก็งดงามนะครับ ม
และในโอกาสนี้กราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน And in these occasions, may the monks and the lay people to meditate following the voice of หลวงพ่อธรรมชโย together. So now, close your eye and practice meditation together. Close your eyes softly and relax. You have to be relaxed. Relax all parts of your body. Adjust your body.
to be in the positions that you feel relaxed and not have any pain. When your body is comfortable enough, so you adjust your mind by leave everything behind. Don't think of any worrying things, whether it is about human, properties, animals, your work, your house, education, your family, or whatever it is. Just leave every worrying things behind to make your mind clear and purified, relax and comfort. When your body and your mind is relaxed, until you think that you feel satisfied with this emotion, with this state, with this body position. So when you feel relaxed enough, just focus your mind soft inside อย่างง่าย inside the centers of your body at the 7 base of the mind. Just touch at the centers of the body softly, at the positions above the centers around 2 fingers, or wherever that you think that you feel relaxed. Bring your mind to that point, to the point that you feel that your mind and your body is relaxed enough, and you want to sit like this for a long, long time. You feel satisfied and relaxed, and keep control your mind at this point. Softly relax until the merits that you have performed in this project at the memory hall, together with the merits that you have performed so far, will combine together to be the crystal ball, round crystal ball without any defect, clear like a diamond, or at least like a mirror, or the drop of the water. It will be clear and bright by itself, from less bright to more bright, and it will come together with the happiness and the success in your life, whether in the Buddhism or in your outside life. Moreover, it will also combine the merit that you perform from the last life, whether it is giving, holding precept, or meditate, or the merit that you perform for 10 perfections. This crucible will absorb all the merit that you have performed in the past life and combine together at the centers of your body. And it will be the very great perfections. And this is the origin of happiness and success in your life. From you are lay people until you can become the Arahant. And it will bring you to the utmost of the Vata, and also bring you the properties, whether it is about the figures, the properties
or the knowledge, you will be able to recollect the last life, so you remember what you have done so far, and it teaches you to perform just only perfect in every lifetime since now until the end of the cycles of Vata. So you have to adjust your mind to be purified at the highest point, to combine with the giving, precept holding, and meditation. And it also will be combined together until it's go to the higher level of perfections. And finally, you might see that you sit on the round platform. It will be very clear, just like the sunlight at noon. It will be brighter than whatever bright in this world. It will be clear just as that you open your eye and looking at things, or even it's more clearer than that. This Dhammakaya on the raw platform have the magical power, but that it is visions, wisdom, disciplines, knowledge, and brightness. All kinds of disciplines. Disciplines of 3, disciplines of 8. So the beginning is to adjust your mind, relax and comfort. So everyone have to make your mind and body to be comfort and relax. Today is the delightful day because the Dhammayatra monks, the pilgrimage monks, already success in pilgrims to the 7 memorial halls from January the 2nd to 31st, which is today. So today is the winning day. You can say Shitangme for the winning. And I'm so proud of you, and I would like to show my compliments and gratitudes and rejoice all the merit that you have done. And also rejoice to all people, every parties that devote yourself to come to support in this project. And everyone can do it perfectly. Deserve to compliment whether the environment is, but you devote your life to support this project. Along 1 month ago, everyone put the efforts to practice your body to be the real monk, the true monks. Determined all the Buddhism's work. For example, go to improve and develop the temples along the path of the Mara languages, and all lay people also offer the robes together with the monies to support the temples, so everyone feel happy and it's deserved to rejoice by all people and even devas. So everyone who join in this project feel happy together with us, and feel fulfilled about this project, impressed in this project, especially when they see the behavior of the monks in the Mayatra groups.
So they all feel impressed and have more faith, and it would bring them to come to the temple and practice Dhamma, practice merit, perform merit more and more. Someone not come to the temple so far for a long time so far, it inspired them to come to the temple again and inspire them to develop Buddhisms. It's make them to feel love and have faithful in the Buddhisms. And this is the signs of the development of Buddhisms that would happen in this era. Because the picture of perform good things of everyone spreading out. This is a very beautiful pictures, delightful pictures, because it make people have good faith, have good right wills, and it's make people in the world understand that Buddhism is very important to our life, and it is the center of the humanities. It's make people in the world can direct their life in the safety and win according to the disciplines, according to the principles that our Lord Buddha teaching to the world. This is just because the beginning is all Dhammayatra monks and all lay peoples who are the role models. So the monks, you can be called as the role model of living life according to the principles, according to the right principle, and also expand the life of the Buddhisms, the Magaya disciplines to be developed and expand forever. So when we light the candles to pay homage to Luang Pu, the Mara Rangkwicha, so everyone, every monks, every people, still your mind and light the candle in your mind by still your mind softly, comfortably at the seven beds at the centers of your body as I recommend, as I suggest at the beginning. So now we continue meditate on your own.
ตาพลปตาปเจกานันจะยังพลังพระหันตานันจะเตเทนรักขังบันทามิสัพพโสเตตละตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนเราคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีอะวันตุเตสาธุ หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญ I would like to rejoice with the group of the Dhammayatra monks and all parties and all meritorious people. And today we fulfill the missions of the Dhammayatra to declarations and pay homage to the Great Master along the path of Mara Vanquisher on all 7 memorial halls. And we start from the 2nd to 31st of January this year. So today is the winning day, Shitangme Day. I'm so proud. So I would like to congratulate and welcome the Dhammayatra monks that perform perfect in your duties and deserve to compliment whether the environment is. You devote yourself, devote your life to perform these missions for all last 1 month. The group of the monks walk pilgrimage in the path of the Mara Vanquisher to the memorial halls, memorial locations related to the Great Master, which means that we declare the merit that the Mara Vanquishers performs to us, and it's mean to show that the Mara Vanquisher is true people that's born in our world. Start from born, ordain, practice meditations to attain the Dhamma that our Lord Buddha attained, and finally can attain that Dhamma at both Bon temples by devoted life. And he saw the people who will be able to follow his Dhamma in his visions at Bang Pla Temple. And it's become to the practice and development of studying Dhamma deeper and deeper at Pak Nam Pasijaran Temple. And finally, he's found that the backgrounds of sufferings of people in the world come from the Mara. And to fight with the Maras start from now on, from that time on, at Pak Nam Pasijaran Temple. And then the Dhammakaya disciplines then expand further to make people in the world understand about the Dhammakaya inside. Start. And then it's come to the centers of the propagations at the Dhammakaya temple.
Along the 7 memorial locations, you show the gratitude by your great heart and also link with the merit by declarations of his gratitudes, and also be the centers of the Buddhas from home, school, or the temples to develop the temples. It seems not important, but actually it's so important because Buddhists now turn back to the temples, which means that they're far away from the monks, they're far away from the teachings of the Lord Buddha. And that means far away from merit and perfections. Once they're far away from good things, bad things will bring them to the wave of bad things. So when everyone come to perform these missions in everywhere, it means that you bring Buddhists into the wave of good things of purifying, to be the true Buddhist. So the Buddhism will further continue. This also combine the house, the temple, and the school together. So the Dhammayatra monks are the leaders to do good things. So this is a very special perfection that happen to every people and every monks and every people. Therefore, so everyone, you should be delightful and proud of yourself, because in every second that you perform these missions, these great missions, it brings you perfections to your life.อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอคนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกไฟฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่นเป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทองให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไปด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกลเป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่งนิรันดร์บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าคร้าก้าวไปโดยไม่หวั่นทุ่มชีวิตของเธอฝ่าฟันให้ความฝันเธอนั้นเป็นจริงได้จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็นจงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจจงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้เป็นแรงใจให้ทุกคนได้
นเธอนั้นเป็นจริงได้จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็นจงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจจงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดังตั้งใจบนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าคร้าวก้าวไปโดยไม่หวั่นทุ่มชีวิตของเธอฝ่าฟันให้ความฝันเธอนั้นเป็นจริงได้จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็นจงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจจงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดังตั้งใจเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทองให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไปด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกลเป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่งนิรันดร์สาธุสาธุ เมื่อกี้นี้พระกองพันเนื้อนาบุญทุกรูป Now the Dhammayatra monks and people from all parties and also all lay peoples already declare together in front of the Dhammakaya Jediya, the Jediya with the image of million Buddha, that we will bring back the prosperities of the Buddhisms back, just like in the Buddha era. So be this land to be prosperous and bright until everyone of the world can attain the Dhammakaya inside and follow the practice of the Lord Buddha forever. We declare together in front of the Dhammakaya Jediya like this. So I would like to rejoice with my full heart. But at the same time, I was forced to think far away in the future. What we have made the resolutions and declare. If we not devote and put high effort, it will be gone like a wind. So it's gonna be like not commitment to our speech. So if we all put effort to do as we declare, it will be a great perfections and become the perfections of saying the truth over the life.
to have a lot of Buddhists together in the community like now, whether it is monks, novices, or the lay people that come to live solid together, determined to bring the Buddhisms back to prosperous. This is a hard thing that could happen in the world. If คุณยายอาจารย์ขนนกยูง didn't lead us to build the Dhammakaya temple, didn't lead us to build the Dhammakaya Jediya, come by a mass amount of area, this event would not happen. But because the perfections of คุณยายอาจารย์ คุณยาย promise with หลวงปู่ that she will spread the Dhammakaya disciplines all around the world as หลวงปู่ ordered to do so. So actually หลวงปู่ formed a team during his era and plan to spread the Dhammakaya disciplines to all around the world because this is the only way that would bring peace to the world and also vanquish the Mara. Because even we study a lot from Buddhist scriptures around the world, but if people not put effort to practice in reality in their life, it's hard that the Buddhism will bring happiness and prosperous at the fully result. Especially, it's so hard to control the defilements and vanquish the Mara. But whether the Buddhisms and the practice meditation and the Dhammakaya disciplines once expand to any area, the happiness would happen in that area, in every square inches. So this is what หลวงปู่ leave to the monks and peoples in the era of คุณยาย So people who promise to หลวงปู่ they commit to that promise by practice meditation and put all effort that they can, whether they are monks or the nun or lay peoples in that era. But over that period, หลวงปู่ prays among the communities of his team. He said that คุณยายอาจารย์ is the one. He praised คุณยาย
among his community that Kunyai Ajahn is the expert in the Dhammakaya disciplines, which is second to none. So it means that in the deepest meaning, it means that he assigned Kunyai to perform the missions without efforts. And because of the gratitude in the teachers that Kunyai have to her teachers, to Buddhists, to the Triple Gems. So Kunyai Ajahn put all her efforts and determined to practice her disciples until she get a first group that she think that this group would help build the centers of Dhammakaya disciplines. So she bring that group to build the Dhammakaya temples. At this place, the Dhammakaya temple. So what I would like to point is, someone might see, someone might not see it, or might see some parts. What is left in the mind of the people in the world is to study the Dhammakaya disciplines. The robbery in the disciplines that can vanquish the Mara or the defilements. It's so important, it's necessary that you have to devote your life to study and practice the Dhamma. But along the way that we study the Dhamma in this era, we found that to devote the life to practice meditation, it's happened just only the Buddha era. That could make a lot of arahants monks. But after the Buddha era, especially after the Buddha era for around 500 years, the records about the monks, or the female monks, or the nuns, or the lay peoples that devote their life to practice meditation, it's hard to find in this world. Just a few, very, very few, until nowadays. It's hard to believe that during this era there is some people that devote their life to study Dhamma in practice, in implementation, study chanting, study the Dhammakaya disciplines. People in the world feel so because they never see any example that anyone perform like this. So this is the merit of us, especially the Buddhists in Thailand, that we can see Phra Kun Lung Pu is the persons in this era that devote their life to practice meditation. Easily say, in the history of the Buddhism, to devote their life to practice meditation, follow the teachings of Buddha. That we all understand that it's gone away. It's happened again.
at Wat Phra Temple, Bang Khu Vieng district. นี่เป็นหน้าประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา So this is the pages of history, the important pages. And from this point, Luang Pu already built the disciples that can devote their life to transfer the Dhammakaya disciplines from him. ท่านทำในขอบเขตที่จำกัดอยู่ในยุคนั้น But he performed in the limited regions in that era by making the factories that practice meditations. But because the communication at that time is not widely expanded, ในการศึกษาในการปฏิบัติธรรมตามหลวงปู่นั้น and ในท่านนั้นก็คือคุณยายอาจารย์ one of the people who follow the practicings of Luang Pu is คุณยายอาจารย์ our คุณยายอาจารย์ and because of that reasons คุณยายอาจารย์ built the Dhammakaya temples. If you ask why we have to build the Dhammakaya temples? In Thailand, we have a lot of temples, like 10,000 temples in Thailand. Why we have to build the Dhammakaya temples? So I would like to clarify along the path of Dhammayatra that you show the gratitude to Luang Pu. We can see that at Wat Phra Dhammakaya, Wat Phra Temple, where Luang Pu attained the Dhammakaya, it's a small temple. Second, even in the first place that he teach the Dhammakaya temple, the Dhammakaya disciplines at Bang Phra Temple is small too. And even at last, when he's deeper study the Dhammakaya disciplines for all his life, at Pak Nam Phasi Charan Temple, at the centers of the city, but it's not so big. Why? Why small temples can make Luang Pu can attain the Dhammakaya disciplines or spreading the Dhammakaya disciplines or deeper develop the Dhammakaya disciplines? Why? Small temples can do so. So why the Dhammakaya temple that we sit here? Why it has to be big with a 2,500 right area to spreading the Dhammakaya disciplines? After Kun Yai Ajahn promised from Luang Pu, this is the questions in the minds of people in the world. So I have to explain and clarify about this point because we have to invite the people in the world to come to practice the Dhammakaya disciplines. So making the Buddhism to be prosperous again as in the Buddha era. So if we cannot answer these questions, it's hard to perform other duties in the future. The answer is you all, the Dhammayatra monks, when you come to practice and meditate this and ordain this time,
So you know that when you practice meditation, the necessary thing is the area, the calm area, the quiet area. If it's not quiet, it's hard to practice meditation. So if we have to practice meditation in the area that is a lot of densities, like in Thailand, so it's hard to find the quiet place, the calm place to practice meditation. So how can we solve these problems? This is the questions that we have to solve. And you all would see now that all the time that you practice meditation in the area of the Dhammakaya temple, it seemed that the area of 2,500 rai, it's so big, but actually when you see the situation of traffic, of working life, even we have a big place, 2,500 rai, but it's happened that some voice, some noise from outside interferes. But it's better, it's lucky that you all, the Dhammayatra monks, Kun Yai build the well-designed temples and lead everyone to build these well-designed temples that can contain a lot of monks and peoples that would practice meditation at the same time for like thousands, or could be 10,000. But maybe we have to develop in some point. But now you face the situation by yourself. The monks, around 2,000 monks that you practice for all the times here. The calmness is just about. But the thing that would make all of you can practice meditation for full effort and pilgrimage in the Dhammayatra project, that's because of the equipment or the facilities that a lot of supporters offer to us to help to support the monks. And also a lot of volunteers, a lot of staffs, a lot of people, or the teaching monks, the monks who takes care of your groups, everyone devote themselves to facilitate you to practice according to the Dhamma teaching, according to the Buddha teaching, until it's finished in some extent. So it's make all of you can pilgrimage in the Dhammayatra projects with the elegance behavior like that. In the past, whether it is Wat Phra Temple, Phang Phra Temple, or Pak Nam Temple, even I, 50 years ago, have a chance to Pak Nam Temple to pay homage to Luang Pu. When I was the students in the high school, I pay homage to Luang Pu. I go to visit Luang Pu in Pak Nam Temple. Pak Nam Temple is not so big, but in that time,
around the Pak Nam temple is the agricultural area. A lot of trees, not much traffic. Not so Bon temples, Bang Pra temples. Those temples are in the forest area, so it's appropriate to practice meditation. So it facilitates the monks in that era, including Luang Pu, that have a place appropriately to attain the Dhammakaya insight. So the path of the Mara Vanquisher that we already pilgrimed is the region that Luang Pu or the monks at that era used as a place to practice meditations or the place to walk pilgrimage. So this is why the temples in the past, even it's small, but it's located in the area of the garden or the trees. So, but there is no noise. So when we talk about the temples in the past, it's appropriate for the monks and the people go to the temples and practice meditation. The people go to the temples and the Buddha Day to chanting, to holding precepts, holding 8 precepts, study Buddhist scriptures. Develop the temples very well. But those temples was built 100 years ago, or even 200 years, 300 years. The status that appropriate to practice meditation is gone because of the development of the cities. So the meditation is decreasing because of no place. So if we let this continue to happen, so chanting, practice meditation will also decreasing. When the city develop, by recognize of the danger, Kunyai Ajahn who see the visions, who have the visions. So form the teams to build the Dhammakaya temples to wait. You all who now sit around the Dhammakaya Jediya. So I would like to let you all know the Dhammayatra monks groups. I would like to let you all know that Kunyai built this temple to wait for you. I would like to say that you come too late. Otherwise, you would come earlier, you would help to build the temples together. But however, even you come right now, it's better than not coming. You come to the place that everyone already makes the foundations for everyone. What is the foundations? First, along the road that you walk pilgrimage. Along the way, a lot of house, a lot of communities, a lot of temples. There are a lot of noise until it's hard to
it's hard to practice meditation, but everyone still love the temples, try to develop the temples. Once the calmness gone away, the monks who are expert in practice meditations gone away too, according to his need. So a lot of old monks that practice meditations very well, soon they pass away. So new monks who come at the later time, when coming to the temple, but just have a lot of noise. It's hard to practice meditation, to be high, to be efficient. So people in the city just giving or holding precept, but less of practice meditation. It could left just a few. When the monks open the door, open the windows of his place, the windows almost hit the windows of the lay people. That's why practicing meditation is gone away and decreasing in Thailand or in the world. So people who not try to practice meditation may say, according to his understanding, that devoting the life to practice meditation is gone away from the world. Or they said, even we devote the life to practice meditation, we cannot attain the Dhamma. This is from their understanding. But today, everyone who come into the temples today and practice meditation together. Some of you even not attain the Dhammakaya within, but several of you can attain the brightness inside. Some of you even it's not bright, but you understand that when you meditate, you feel proud and happy. Soft body, soft heart, soft mind. From time to time, whether you walk, you sit, you sleep, some of you might reach the crystal ball or the Buddha image inside, even it's not continue for a long time. It comes just like spreads, but you understand that if you practice meditation continually, you have a chance to attain the Dhammakaya inside. So you ordain not for 2 months, but you can get like this. So the monks in the past that he ordained for all his life, he would attain. So attaining the Dhammakaya inside is the truth. This is not the fake stories. And this is why we have to invite you all, make you all have to walk to visit the pets that Luang Pu lives, or even to meet some monks that stay in the same era of Luang Pu. So you can understand that reaching Dhamma or attaining the Dhammakaya inside is harmless. You can do it in every time.
So this pilgrimage make you walk to that place to see the real place, real meaning, to understand. So when you go and see, if you not commit to solve these problems, when the development of the city increase, and the teacher monks or the aging monks who can practice meditation nowadays, they're going to getting age and might pass away. And people in the new generations nowadays, they just listen to the sermons but not practice meditation much. When this happened, they would think that the temples would not give word, give Vayu word to come. So they not bring their kids, their children to come to the temples. And that's why you see when you go to develop the temples that some temple is not so clean like in the past. A lot of monks that stay in a lot of temples, not only on the Great Master path, they all face the problems about the temples that our grandmother, grandfather built. Every temple, you can see that the numbers of the monks in each temple is decreasing. In 2514 Buddhist era, when I was ordained, there are 300,000 monks in Thailand, and now 51 years passed by. A lot of people increasing, but the number of the monks decreasing. Now around 200,000 monks. We lost 100,000 monks. When this happened, the bigger temples, but the number of the monks not increase. According to the number of people that increase, so the temples would be useless and gone away from the Thai society. So if people in the next generations not help to come to ordain, to come to develop the temples, Buddhism's hardly to continue stay. ปฏิบัติกันมาเนี่ย But you, this group, you practice meditation for 2 months. Just a short period. And practice for actually just half a month and go walk pilgrimage. But because you know the principles and you get the support, the teaching from the teaching monks, and get the support from the peoples that support and facilitates you out. So even you practice meditation in a short period, chanting for a short period, but you can walk pilgrimage, hold your mind for 1 month along the path very well. So I would like to compliment at this occasion that this year, the 11th year,
you can hold your mind better than in the past. So I rejoice with all of you. At first, I'm afraid that the time is limit because of COVID. We have a short period to practice. I'm afraid that whether you can hold your mind along the path or you're gonna get sick, or maybe some of you might gone in the middle of the project. So I try to bring a lot of teacher monks to come to help. And it's turned that last 10 years that we try to develop the projects in the cities. We get a lot of new technologies and bring these technologies to use with you in this year. So believe that if you continue staying, put effort, I see that you can attain the Dhammakaya inside as our grandfather and grandmother monks. So don't look yourself too low. You can do. From what you have done so far, from 50 years that I built the temples, and 10 years that everyone in the temples helped to create new generations to come to improve the temples and make more temples, because a lot of people increase. If the temple decrease, how can we protect Buddhism? But it's happened that a lot of temple is just no monks, even a lot of people, but the numbers of the monk decreasing. So how can we do? So I would like to warn you, make you understand. Lay people offer the flowers for you to walk. Even your father or mother they not make for father or mother. Put the flower for father and mother walk, but they put the flower for you to walk. So if we count the number, it would be 100,000 people, or even it could reach a million. Why? Because Buddhist people care about the temples and Buddhism, about the monks. They care and worry about the temples because the decreasing numbers of the monks. So they will come along the way, along the path, rejoice with you along the path. They sadhu because they said that sadhu means correct. You do the right way. How is right? It's right because you ordain. You are a man. You come to ordain. It's good. So please stay, continue stay. It would be better and better. To be the first power to take care of the temples. 2, the second, so you have a time to study and practice meditation and can attain the Dhammakaya within and become the teacher to expand the disciplines and also
Buddhisms to continue in the world. That's why lay people don't work during this time. They prepare. They not just bring the flower for you, but they start since bring the seed to grow the flower. Take good care of the flowers to bring the flowers for you, to pay homage to you all that come to ordain and practice meditation, and also second to cheer you up and worry about you because you have a short period to practice. So they come to support you all, prepare food to facilitate you, and rejoice with you all. Sadhu, sadhu. So don't disrobe, please. Not today, not today. They not come just only one day. They come every day. Even they work. So they just switch, bring the siblings, the cousins, sister, brothers. Whenever they have time, they come. Prepare flowers, come to say sadhu 1 month in advance. Or even the place that you go to stay, they prepare for a month. So please be note. You are important persons of Buddhism in this era. The life of Buddhism is in your hands. Please be note. And you might recognize or not, you, thousands of monks come to walk pilgrimage like this. This picture is hard to find not just in Thailand but in the world. It's hard to find for a long time. Because even in the past in Thailand, no temples have 1,000 monks like this. At least 10 or 100. 1,000 like your team, like your group. It's never happened in the history of Thailand. Please be note. But you make the history. You are the calm monks. Hold your minds at the centers of the body along the path. This is a hard picture. During the era of Luang Pu, there is just around 10 or 100, 3 or 5 temples combined together. But not thousands. It's happened only in this era. So I would like to ask, to request you all to stay, to continue ordain. Do you agree with me? If you agree, please say sadhu together. Again. And again. Do you hear? Dhammayatra monks? Do you hear?
If you hear, please accept this request. If you continue ordain, first, the benefit that you would get. Everyone would still support and facilitate you. And they will prepare better than this. In the past, because of COVID, but now today, COVID is alleviated and you can adjust in your life to stay. So you just continue practice, so you can attend the Dhammakaya inside. The temples prepare everything for you already. So this is the benefit that you would fully get. But second, you have to be recognized that along 1 month, you are the role models of morality of this era. In the past, men have understand for all the time that when they are 20, they have to ordain. Otherwise, it's not fully perfect. But because of the economics, because of the situation in nowadays, the ordinations would be gone. So the role models of ordination, when it's decreasing, the role models of people would decrease too. Father, that should be the role models of children. Mother, even they cannot ordain, but they see the monks in the past as a role model. So mothers, even so, they can't see the role models. The father cannot be the role model because it's decreasing like that. The morality decrease like that. When you see a lot of news in televisions or the newspapers, you see only bad news. How bad? Killing father or mothers, you might heard. Killing each other. Or naughty students. But you are the role models of morality. So if you still continue stay, you will be the role models of the morality in the futures. Moreover, you are the one that will be the teachers monks for the Dhammayatra monks in the futures too. Otherwise, how can I bring people to help? Bring monks to help? So you have to stay. If you not stay, I'm not accept. Please be not. Even you satisfied or not satisfied in some things because of the teacher, monks. So you stay. And if you're not satisfied, you stay and perform the thing that satisfy you. So you will be role model teacher monks for the next generation pilgrimage monks. And then you know that, oh, the teacher monks that you're not satisfied in this year, you will understand that this is not easy. And at that time, you will go to ask for forgiveness
for the teacher monks in this year. So I give you this thought. So some of you that so necessary to disrobe because of a lot of things in your life. You might disrobe, but even you ordain just a short period for around 2 months, you practice according to the principles of the Buddhism. So you understand by yourself what make your life better, whether it is to clarify in your body, your speech, or your mind. So once you disrobe, please be the role model of clarify action, speech, or mind. Be the role model to your family. And when you go back, please continue to go to the temple in your area. Invite a lot of people around your area to go to temples. And arrange everything in your life. Next year, come to ordain again. Whether you want, we will prepare everything. Yellow robes, or anything that we need for ordain. We will prepare for you, and don't come alone. Please bring your friends, bring new members to come to ordain. This year we open for the applicants for three rounds. Altogether around 2,000 monks. So this year 2,000, but next year, 1 year that you have time, please invite 2 people to come to ordain with you at least. At least 2. If you can gain 5 or 10, I would be rejoiced with fully heart. So you will come to practice together, and community of the Dhamma will be strong. And people who can attain the Dhammakaya insight will increasing. This year, if you disrobe and cannot attain the Dhammakaya insight, so you go back and practice for a year. So when you come again next year, you have to attain the Dhammakaya insight. If so, the land of Thailand will be the land of Buddhism, and Thailand will be the most peaceful area in the world. And this land will be the models of bringing Buddhism to be prosperous as in the Buddha era, because of your action. Everyone here. So now the time is limited. Today is the last day of the Dhammayatra in the 11 years. So we're gonna combine our merits along a month to make the resolutions, to make it stick with yourself for our life. สะภะคะวะโตอุปภาคณมกะรังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลา May ย the fruits of merit from lighting lanterns and practice meditation to attain the Dhammakaya insight in homage to the Buddha and in homage to the Great Master, Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, the Mara vanquisher, with this merit. May all people around the world be safe and healthy and free from illness and suffering in all danger. May all daughters have a prosperous, bright life, like the brightness of these lanterns. May we have a successful life and work and achieve what we desire. May we have strong health and long life, being able to pursue perfections for a long time. May we have safe trips wherever we go. May we have happiness in the pursuit of perfections. May we be welcome everywhere we go and be respected by human and celestial beings. May we be reborn into a noble class in a country in which Buddhism prospers, into a wise family that is well-to-do and virtuous, being able to support Buddhism. May we attain the Dhammakaya at young age and be able to maintain the attained state until the last. May we be endowed with the supreme physical attributes, supreme wealth, and supreme qualifications, fortune, status, place, and happiness. May we know the path to nirvana. I would like to devote this merit
to father and mother, to teachers and ancients, and all beloved, including all animals, all living beings who have sufferings, who share this life cycle, all alike. Avera, may you be happy. Please don't have retributions upon each other. Abhayapata, may you be happy. Please don't harm each other. Anika, may you be happy. Please don't have physical and mental difficulties. Sukhi attanang, pariharantu. Please have physical and mental pleasure. Keep yourself free from danger. All of you who are suffering, may you be happy. All of you who are happy, may you be happier. May our desires of all of us to be success immediately and follow us in every lifetime until the utmost Dhamma. Nibbana pacayo hotu.อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมมังนะมัสสามิธัมโมเนนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราขอกราบอาราธนาพระธรรมยาตรานั่งคุกเข่าประนมมือ So may all the minds pay homage to หลวงพ่อทัตตะชีโว and the community monks together. เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน May all lay people pay homage to หลวงพ่อทัตตะชีโว and the community monks together. กราบ
ก็ขอให้ทุกรูปทุกคนและนะ which do all the monks and people to have good health, good skins, happiness, and attain the Dhammakaya inside. Don't hurry to getting AIDS, get sick, hurry to die, but hurry to be rich. May all the monks turn to the Dhammakaya Jediya and invite all lay people to sit in the positions prepared to pay homage to the Jediya. กราคุณผู้ชมคะพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ในค่ำคืนนี้แต่ละอนุวินาทีที่ผ่านไปก็ล้วนก่อให้เกิดความสุขใจและทับทวีความปิติภาคภูมิใจให้บังเกิดขึ้นในฐานะที่เราทุกคนเป็นลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ได้มาร่วมกันสถาปนาและสืบสานเส้นทางของพระผู้ปราบมารที่เป็นดั่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ทุกดวงใจของชาวโลกและยังเป็นการประกาศคุณอันยิ่งใหญ่ของพระผู้ปราบมารให้กระจายกระจายกว้างไกลอีกด้วยซึ่งสิ่งที่ทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติในวันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นบุญต้นแบบอันดีงามให้อนุชนรุ่นหลังได้ถือปฏิบัติและเป็นแบบอย่างแห่งการสั่งสมบุญสร้างบารมีบนเส้นทางพระผู้ปราบมารสืบไปค่ะ All meritorious viewers, we are all here at the lantern lighting ceremony in order to pay homage to the Lord Buddha and the great masters. Every passing second is filled with joy and happiness, making us exceptionally proud in being a disciple of the great master, Phramongkolthepmuni, Sod Chandasaro, the Mara Vanquisher. We have come together inaugurating and continuing to spread this noble life journey of the Mara Vanquisher, which is as if we have helped in propagating Buddhism and Vichara Dhammakaya, the Dhammakaya knowledge of the Lord Buddha, to the minds of every single being around the world. These acts of goodness that we all practice today will be a good example for the future generations to follow. They are a model of cultivating merits and perfections on this noble pathway, following in the footsteps of the Mara Vanquisher further on. ยอดนักสร้างบารมีที่เคารพรักทุกท่านคะภาพที่งดงามที่สุดในโลกคือภาพของเหล่าคนดีที่มาพร้อมเพรียงกันเพื่อสร้างความสงบสุขความใสสว่างให้บังเกิดขึ้นภายในใจแล้วแผ่ขยายพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์นี้ออกมาสู่ภายนอกซึ่งภาพของพระธรรมยตรานับพันรูปและเหล่าพุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญตลอดทั้งเดือนแห่งการธรรมยตรานี้คือภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาที่สำคัญในยุคนี้และยังจะเป็นบันทึกหน้าสำคัญของโครงการธรรมยตราปีที่11รวมถึงเป็นความทรงจำอันงดงามของเหล่าคณะพุทธบุตรธรรมยตราทั้ง 1,139 รูปไปอีกนานแสนนานเลยล่ะค่ะ Viewers from all around the world, one of the most beautiful pictures that can be seen is when all good people gather together to create peace, happiness, and brightness within the mind, and share this pure energy to the world. This image of over 1,000 Dhammayatra monks, along with all devotees and Buddhists from around the world, wholeheartedly accumulating great merits during the entire month of the Dhammayatra project, is a historically remarkable image of Buddhism in this era and will be a memorable record for the 11th year of Dhammayatra project. It will be embraced unforgettably
within the mind of all 1,139 Dhammayatra monks forever. และสำหรับค่ำคืนอันเป็นสิริในพิธีจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและน้อมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีณอนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะเราอย่าปล่อยให้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ผ่านเลยไปและก่อนที่จะหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญนะคะก็ขอให้ผู้มีบุญทุกท่านนะคะเราได้หลับตาหยุดใจนึกทบทวนบุญที่เราได้สั่งสมไว้ดีแล้วน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารรวมถึงอุทิศบุญนี้ให้กับบุพการีนะคะแล้วก็บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วไปให้ได้ประสบสุขในสัมปรายภพยิ่งขึ้นไปค่ะแล้วก็อุทิศให้กับน้อยใหญ่แผ่เมตตานะคะให้กับสรรพสัตว์น้อยใหญ่ให้พ้นจากทุกทั้งปวงนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันปิดโครงการนะคะธรรมยาตราปีที่ 11 โดยสมบูรณ์แล้วนะคะกิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายที่จะทำให้เรานั้นได้ตามตระลึกระลึกนึกถึงบุญไปตราบนานเท่านานนะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้ตามตระลึกระลึกนึกถึงบุญของเราที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้วตั้งแต่วันแรกของโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 ก็คือวันที่ 2 มกราคมจนถึงวันนี้ก็คือวันที่ 31 มกราคมนะคะยิ่งเรานึกถึงบุญมากเท่าไหร่นะคะบุญก็ยิ่งส่งผลเร็วนะคะยิ่งปลื้มก็ยิ่งรวยนี่คือหลักวิชาที่ครูไม่ใหญ่ได้ให้ไว้นะคะและในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนทุกองค์กรภาคีที่มีส่วนสำคัญในการสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 11 ให้สำเร็จลุล่วงลงได้ด้วยดีนะคะขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและร่วมประกอบพิธีกรรมทางแพลตฟอร์มต่างๆตลอดทั้ง30 วันของโครงการธรรมยาตราปีที่ 11 ด้วยใจที่ผ่องใสแล้วก็เบิกบานในบุญนะคะในวันนี้นะคะคุณกฤษณงค์ มณีไพโรจน์พิธีกรดำเนินรายการภาคภาษาอังกฤษและดิฉันวชรามโนสิรินุกูลพร้อมทีมงานถ่ายทอดสดสถานี GBN ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ